Assalamualaikum sahabat. Pernah nggak terpikir gimana cara kita tetap bisa sholat kalau sedang terbang di pesawat? Nah, kali ini kita berbagi inspirasi dari video seorang TikToker yang melaksanakan sholat di atas ketinggian ribuan kaki. Menarik banget ya. Meskipun sedang di perjalanan, ternyata kita tetap bisa menjalankan kewajiban ini. Yuk, kita bahas langkah-langkahnya. Pertama, soal waktu sholat dan arah kiblat. Saat sedang di pesawat, hal pertama yang harus kita pastikan adalah waktu sholat. Waktu sholat bisa dicek dengan aplikasi di ponsel atau bertanya kepada kru pesawat jika ragu. Biasanya, mereka punya informasi soal waktu ibadah di rute perjalanan. Setelah tahu waktunya, langkah berikutnya adalah memastikan arah kiblat. Kalau punya aplikasi penunjuk kiblat, itu sangat membantu. Tapi kalau nggak ada, tanyakan saja ke awak kabin. Kalau tetap sulit menentukan arah kiblat, jangan khawatir. Kita cukup sholat ke arah yang memungkinkan. Allah selalu memudahkan hambanya. Selanjutnya, bagaimana pelaksanaan sholatnya? Kalau memungkinkan, kita bisa berdiri di area aman, misalnya di lorong pesawat. Namun, kalau kondisinya tidak memungkinkan, kita tetap bisa sholat sambil duduk di kursi. Mulailah dengan niat sholat seperti biasa. Saat ruku dan sujud, gunakan gerakan kepala. Buat gerakan sujud lebih rendah daripada ruku. Meskipun keterbatasan tempat, niat kita untuk khusyuk adalah hal terpenting. Sholat adalah wujud cinta dan ketaatan kita kepada Allah. Dan itu tidak boleh terhenti hanya karena keadaan. Meskipun sedang di perjalanan atau dalam keterbatasan, ada solusi yang memudahkan kita tetap bisa beribadah. Jadi sahabat, jangan pernah ragu atau malu untuk bertanya kepada kru pesawat atau menggunakan cara yang sesuai dengan kondisi. Semoga pembahasan ini bermanfaat. Ingat, Allah selalu memahami niat kita. Tetap semangat beribadah dimanapun dan kapanpun. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum.